Matam amada isor amakanga taibang pansida saklon hongaga lakpa mana asum lakpa sida aram kaunaba ado mana kwenge bada nupa makana san sangom kana sumna leramba de isor sina mana sangaga hailaba e sangom suba nupa ai sing kaurangi sangom katang thaksagian haiba do sangom suba nupa san haiba pesa pro ai ti pesa jawa tena pesa jaw de sangom thakpa yaro salo hai do isor se wakan ngai dana thuklaga adum lakpada lambida haida ngawba nupa makana makuta batala mapairaga lakpa ubuda mana haiba hey nupa ai sing yam kaurangi nang na hote ai katak thakjagi sing katak thakjagi sai hedak ngawba nupa san haiba ai bhai gari khatang ka thakti se lau pen na bathau hai do shorsna mana lau ka thai kha ka mai arang kaurangi ma ko ku dugan shorsna ha lau man ni dan haiba port secretary maming kau gena tu pas na pe yu ko rena adi social haba nasi haba ni sidagi yu ase mafam nai na jola sunu mayam na thak na bagi aduga asagi sangom sumba ni pa do aina srak dauri nasi haba ni sidagi ma jotong kuding na salaga sangom jonba oiro haidana aduna nasi jawda sangom jonba ni pa sin yum da salaga jolika tumiko